Hurmatli o'quvchilar, rus tilini o'rganishda davom etamiz. Bugun sizlar bilan mana bunday ko'rgazmali qurollardan foydalanib dars so'zlayman. Ushbu kartochkalarda kasblar aks etgan. Ko'ringlar mana. Kasblar bor, har xil. Kosmonavt, ofitsiant, sportsmen. Bu yerda hozir 50 ga yaqin kasblar bor. Mana shularni hozir sizlarga qanday qilib o'rganishni ko'rsataman. Misol uchun mana uchenitsa. Bu endi kasb emas, to'g'ri o'quvchi qiz. Buni kasb deb ham aytib bo'lmaydi, lekin baribir o'rganish kerak-ku, bu ham inson-ku. Uchenik, uchenitsa. Bularni aytish uchun siz ushbu kartochkani biror bir kimga berib qo'yasiz. Misol mana men. Bu kartochka menda turibdi. Скажите, пожалуйста. Mana mana shu kartochkada qanaqadir kasb bor. Ushbu kasb sumka, galstuk, lenta, школа. Ассоциациясын айтыпман. Нима болушу мүмкүн бу кәсіп? Ман, перевернула. Нима кәсіп? Қандай адам хақыда гапырыпман? Сумка, школа, лента. Да, это ученица. Мана, ассоциациясын келтірдік, ученица дегенін топтік. Кейінгісі са, актер. Мысал, сіз айтшыңыз мүмкін, актерны біләман күх, өзбек тілінде хам, шунге яқын, шундай дейміз біз хам. Endi bu yerda xuddi shunday gaplar bo'ladi. Qiyin, og'ir gaplar. Mana shu aktyor so'zini ishlata olmay qolasiz. Ana shuning uchun bularga ko'proq assotsiatsiya yaxshi ketadi. Misol deylik, televideniye assotsiatsiyalarni aytaman. Rol, ssenariy, kino, film. Siz esa сразу topdingiz, это профессия актёра. Вот. Bu hatto ko'ryapsizmi zamonaviy sirdechkalari, kommentariy, podelitsalari bor. Mana. Dalsi veterinar. Buni ham bilsangiz kerak. Mana hayvon doktori bo'ladi bu. Bunda men aytishim mumkin. Переворачиваю mana. Aytilachi menga mana shu yerda qanday kasb aks etgan. Hayvon, shifokor. Yana nima deyish mumkin? Hayvon kasalligi. Вот, siz уже bilyapsizki, bu yerda veterinar haqida gap ketyapti. Дальше. Misol пожарный. Пожарный bu o't o'chiruvchi bo'lsa, men aytaman. Огонь. Пожар. Siz nima deysiz? Это пожарный deb gapirasiz. Кенгисына курсатмайман, шундай гапираман, сиз топуш көрүнүп көрүң. Скажите, пожалуйста, что здесь изображено? Ассоциации мои: хлеб, печка, человек. Ну, а больше мука. Хлеб, печка, человек. Это какой человек? Это пекарь. Мана сізге ассоциация. Нон дедім, печка дедім. Значит, кім хақыда геп кетті? Пекарь хақыда геп кетті. Пекарь бұл нонвой. Дальше. Курьер. Сізге айтшы мүмкін доставкам. Ассоциацияларымы келтіреп, мана сіз уже сразу хайолыңызге ашынқы курьерні, доставщикні келтірішіңіз керек. Шундай қылып, сізді көпірек фантазия рвожынады, воображение рвожынады. Писатель, язучы. Мен дейші мүмкін стихи, произведение. Десам, сіз, о, писатель. Ана говорит о писателе, деп гапырасы. Кейінгісіні бір ойлап көрін. Дрова. Тақта, дедім. Не? Уста. Бұны ма бөлші мүмкін? Бу плотник, яғни ошо тақтыға ішлеу беруші, йоғочқа ішлеу беруші одам плотник дейлед. Плотник. Дальше. Сізге айтшы мүмкін планета, космос, галактика. Десам, солнечная система. Десам, мужике, это космонавт, астроном. Айту расследы, шуля білян бұғылу болген кәсплана. Электрик. Айтшы мүмкін электричество, десам, уже все, электрик. Сізге ассоциация білян профессияны номы келеді.
keyingisini ko'rsatmayman. Mana. Aytinglar-chi, bu yerda nima bor? Nima ko'rsatilgan? Qanday kasb berildi? Bu yerda shunday assotsiatsiya bor. Vayna, urush, tank, avtomat assotsiatsiyalarini aytibman. Bu qanday kasb? Bu военный кәсіп, солдат военный кәсіп болады. Шында органсаңге, сізні фантазияңгіз рошанады, қарашларыңгіз өзгерады, вот архитектор, қарайлы қанақа дәрежеді. Мана, бұларны мана шында органасыз, официант, дальше у нас, кто здесь, повар, дальше, швея, швеяны гапырганды хам, сіз, нама дейсіз, ножницы, ткань, нить, деп гапырсаңыз уже болды, швея екен, дизайнер одежды, деп гапыршу рады одамлар. Программист, компьютер, деп гапырас, почтальон, почта, десіз болады, да? Вот, ученикамыз бар. Вот такие вот у нас профессии. Шында қылып органылады. Сіз өзіңізді қызықтырын, ешіңіз нечеді болыштан қатты назар, мана мен хам еш масмар. Вот скажу, что. Ешіңізге қарамастан, сіз өзіңізді қызықтырышына өргені. Инсон шынақа зот ки, шынақа яратылген инсон. Құрматлы оқушылы, инсон шу дәрежеде чырайлы яратылген ке, о, қар қанықа ешті қам болалегені сақылап қолады. Қар қанықа ешті қам гөзәлікке өч болады, болалегені сақылап қолады. Чырайлы, гөзәл болшы қолиді, еш болшы қолиді. Доғырым? Қар қылдікіні қоқылиді, гөзәлікіні, рәң барәңнікіні қоқылиді. Сіз қам өзіңізіні зеліктіріп қоймастан, ман шынақы органышке одатланың. Мысал, бұ карты чүкіласыздан 2 саат, 3 саат айырса қам, лекен сіз бұлан ядлесіз, кенчәлік ұшы сіздан қоладыген дейлік, фарзантәлігіліге, өкі бошқалеге, ярдан болады. Оларге қам ұлашасыз, оларге қам өргетасыз, өзіңізді қам қолады. Мен ойлалиман, фарзандым бар, яна бір немелі үлгірмейман, дым, хайол қымей. Все возможно. Хамасы, дыге әрісті болады, хамасының ілінгі бар. Дальше, у нас есть цвета, рәңілі бар. Рәңілер қам қарқыл. Рәңілеріміз қарқыл, өргенцелі болады. Вот, например, этот цвет коричневый, это бирюзовый, это бежевый, ну, светло-коричневый, видите? Дальше у нас это зеленый, светло-зеленый, красный, розовый, синий, желтый. Манашны қақылып карточкалы орқалы, вот голубой. Орген селі болады, ман мама болмейді, вот этот фиолетовый цвет. Вот. Ну, такие у нас цвета. Ага, у нас оранжевый остался, видите, как мана осылеге оранжевый декор сотама. Да, ну ж. Бізді дарсылады, офлайн дарсылады, маңшынғы карточкаладан фойдаланылады. Бұ карточкаларымыз қар қыл, ұшы қайыттас қатадыған мавзула білін ойет, бағылы қалбатты. Сонлар бар қар қыл, ені қар қыл ұзге ерші, маңшынғы карточкалы бар. Бұлы зор эффект берады, құда қоқылесі ұқучыларымды сынап көріп, сілегем көрсетаман бұланы. Эффектларыны көрасылы. Қола берсі көп-көп текстілі білі, маттілі білі ішілелі. Маттілі әмсіліге жүді көп ердан берады. Қазы ұланың көрсетімен қанды болышыны. Мана. Бұлаге қалы ішілеу берілмеген, енді ішілеу берілады. Мысал, маны облачы қалады. Машу матынны кесіп-кесіп жөліп қойылген. Созан көрепсілің, ұжы не толыға. Ұшы матынны созлары бұлі. Бұл. Матындыге созлар. Манашу созланы сіз яқшылап оқып чықып,
matnni tiklashga harakat qilasiz. Bizda doska bor, doskada ishlanadi bular. Har birini o'ziga yarasha mana bunaqa kesilgan matnni oblochkalari bor. Hali sizlardan bunday lavhalarni tashlayman, ko'rsataman. Sizlardan ilg'orlikni kutib qolaman.